Asina ku abogado di e sospechoso a kambia, el a un otro abogado i dor di esei abogado nobo no tabata prepará kompletamente pa trata e kaso. El a pidi tambe wes pa skucha sinku testigu mas, dus dor di esei e kaso a keda wantá te dia 11 di novèmber pa 10 or di mainta. Dus e kaso no a keda tratá awe. E pa tokante di e kaso di e señora ku a ekstendé su dianan? Si, tin un señora DB ku a keda detené den un kasino na Jan Thiel, ta ser buská pa estafa. El a keda detené den weekend i ayera el a keda presentá na wes komisario. Wes komisario a husga e detenshon. Ora por presentá un sospechoso pa promé biaha na un wes komisario, e ta husga solamente e detenshon. Tur kos ta na òrdu i fiskal i Ministerio Públiko pa e promé 8 dia ta fiskal ta disidí, fiskal a ordená pa keda 8 dia mas será. Dus mientras tantu, el a keda será kaba dos bia 24 ora i awor aki tambe el a keda será pa e próksimo 8 dia.